Yang tar ayok lokthung. Lamsogo. Siyan sir long live. Hai hai. Election o. Isang siddhanto bagwi chini logi phaino chini khabai khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Babu Prakash Jamatia, Prakash Jamatia, boni. Juddho Mohan Jamatia, Shanti Rani Jamatia. Honobrata Mangkha. Rohit Jamatia. Rohit, Tintu Das. Rohit. Prohor Jamatia. Khudiram Jamatia. Tintu Das. Jugal Jamatia. Tintu Das. Mali Jamatia, Diputar. Ha? Juhi. Diputar. Osit. Long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tini BJP yakarwi Tipra Motha phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakarwi Tipra Motha phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live. Bubagra long live! Long live, long live. Phainai ADC nirbachon o, phainai ADC nirbachon o chini 50 se kwbang vote bai parinai. Phainai ADC nirbachon o chini 50 se kwbang vote bai parinai. Phainai ADC nirbachon o chini 50 se kwbang vote bai parinai. Bubagra long live! Thank you, hambai. Tini chwng Athrobla kamio, chini borom gwnang kwtal speaker, borom gwnang Rampada Jamatia ni boni kamio phai sok phaijak. Oro jaga tini chwng chini takhuk songno chini Tipra Motha Party ni kaisa program o chwng borokno lamsok kha, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, Maharaja ni chobano teibo rak rwnani bagwi. Total 24 family, 64 voter tini oro jaga o joining rok phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi. Chwng phainai salo teibo chini chobano kwrak khaimanai hwnwi, kwrak khailainai hwnwi borok tini chwng bai phaimani bagwi paiphlaiya paiphlaiya borokno hambai yapharo. BJP party khaimani. Je tabok chwng chini bubagrano hamjagwi boni samung tangmano hamjagwi chwng BJP yakarwi bubagrani logi rwnai chwng joining rwlaila. Yongni bumung le tam bo? Ani bumung khe Santirani Jamatia. Oh, hwnkhe age nwng twma party khai? Agi ba BJP rogo hingwi kwbangma sorkar se twi phaikha. Hwnkhe tabok? Tabok norok songkhe sanai ta. Han bang tabok hwnkhe bubagrano hamjagwi? Takhe no kaisa uansogo, chini bobisot ni uansogo. Eto rwi phailaikha no, but joto rwi phailaikha, kuno jaga se unnoto kwrwi chini, hamkrai jaga kwrwi hwnwi tabok kheno chini le kaisa chwrai khonaini hamkrai kisa le naitugma bata rutugma bata chini joto tribal kaisa kungthai barani hwnwi uansugwi no ang tabok o chini raja le chwngno bangno khorang jikhogwi tongma ba oro phano tabok rwi nai jotono ang kaisa ya jotono rwdi. Akhe pha de chini chwrai hamkrai de tongjano chini kaisa bera de khaja mano hwnwi uansugwi ang khe oro phai ha hai se.